Chydig mwy o ddillad ail law, chydig llai o ffasiwn cyflym. Chydig mwy o drwsio ac ail ddefnyddio, chydig llai o wastraff. Chydig mwy o fenthyg, chydig llai o wario. Newid Hinsawdd, all neb wneud popeth, ond gall pawb wneud rhywbeth. A gyda'n gilydd, mae pob newid yn cyfri. Gallu di wneud rhywbeth I helpu arbed arian, gwella dylesian a chreu Cymru lanach a gwyrddach. Gyda'n gilydd, gallwn ni wneud gwahaniaeth. Cwylia, gweithredu ar Hinsawdd Cymru.